L'ultimo brano che l'Associazione Polifonica San Francesco di Ittili ci vuole dedicare è un omaggio al nostro poeta Antoni Maria raggiungici di nuovo qui sull'altare perché ci stanno per cantare Ninna Nanna Tesored una Ninna Nanna scritta da Antoni Maria Pinna una Ninna Nanna ha sempre un suono armonioso perché si canta appunto perché il bambino possa dormire prima la vogliamo sentire da te poi dal coro di Ittili tu stai con una sorpresa di avvio grazie è nada che se su bambino non ha manchiato questa cosa bella si questa Ninna Nanna era una storia era una storia quindi ogni volta che io s'era una coligia d'uomo che tenia questo surrolo di vizino che mi ha detto il mio una volta bene a due o una volta bene a tre però perché è sempre un piantinoso e sa mamma e sa nonna non resistivano tutto non era una cosa che si è andata con me non era una cosa che mi ha detto cominciai a cantare che hai piccolo e poi facciam la musica e poi mi ha detto che un bel minuto sono spettino dentro un mio e poi mi ha detto che mi ha detto che mi ha detto che mi ha detto che io si creava era la sua volta di sua poesia Ninna nanna Ninna nanna Ninna o Ninna nanna di suore Una dama Uno castello Canto se smanno Ti do Ninna nanna Ninna nanna Canto se smanno Ti do Sassistellas Con sa luna Rumi Sa buona fortuna Mai di Nelza De no Ninna nanna Ninna nanna Mai di Nelza De no Sa o Che sa buona sorte Solo a quent'anno Sa morte Di botanare La io Ninna nanna Ninna nanna Di botanare La io Su sgaduto Con sa no E si trommi Samore Di regalo Loro pop Ninna nanna Ninna nanna Ti regalo Un pop Ti regalo Una drombita Ma come suzza Sa vita Che non penso Su pombo Penso Su pombo Suzza suzza Sa mamma Se si spigio Che sai Ninna nanna Ninna Una dama Uno castello Camino Se no Non penso Di to Antoni Maria Pinna E adesso Ninna nanna Tesoretto Eseguita Dall'associazione Polipolica San Francesco Di Itiri Diretta Dal maestro Giuseppe Serra Dall'associazione MIGNA NANNA MIGNA NANNA MIGNA NANNA MIGNA NANNA Grazie a tutti. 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 Un applauso anche alla solista Anna Maria e grazie agli amici di Ittiri.